La pluie tombait comme des lames sur les rues pavées de Barcelone, et Louise, trempée jusqu'aux os, fut projetée dehors par sa propre mère, la porte claquant derrière elle avec un bruit qui résonnait comme un coup de fusil. « Dégage, salope! Tu n'es plus ma fille !» hurla la voix stridente de sa mère, déchirant la nuit, tandis que Louise trébuchait sur le trottoir glissant, son cœur battant la chamade. Mais au milieu de ce chaos, une silhouette émergea de l'ombre, Juliette, avec ses yeux verts perçants, qui la saisit par le bras et murmura « Viens avec moi, on va s'en sortir ». Louise n'avait que 22 ans quand tout bascula. Originaire de Paris, elle avait suivi sa famille en Espagne pour un nouveau départ, après que son père eut trouvé un emploi dans l'industrie du tourisme à Barcelone. La ville, avec ses rues animées du quartier gothique, ses plages ensoleillées et son mélange de cultures, lui avait semblé un paradis. Mais sous cette façade vibrante se cachait une réalité plus sombre, une mère conservatrice, imprégnée des traditions françaises rigoristes, qui ne tolérait aucune déviation de la norme. Louise avait toujours su qu'elle était différente. À l'adolescence, ses rêves étaient peuplés de filles aux sourires envoûtants, non de garçons comme ses amis le racontaient. Elle avait gardé ce secret enfoui, comme un trésor maudit, jusqu'à ce qu'elle rencontre Juliette. Juliette était une expatriée française elle aussi, venue étudier l'art à l'université de Barcelone. À 23 ans, avec ses cheveux courts blonds et son air rebelle, elle incarnait la liberté que Louise enviait tant. Elle s'était croisée lors d'un concert improvisé dans un bar du Raval, où Juliette chantait des reprises de chansons françaises mélancoliques, sa voix rauque captivant la foule. Louise, assise au fond, avait été hypnotisée. Leurs regards s'étaient croisés, et ce fut le début d'une amitié qui se transforma rapidement en quelque chose de plus profond. Des promenades le long de la Rambla, des cafés partagés sous les arcades, des rires étouffés dans les parcs ombragés, tout cela avait tissé un lien invisible mais indéfectible. Ce soir-là, sous la pluie torrentielle, Louise se sentait brisée. Sa mère avait découvert une lettre intime que Juliette lui avait écrite, cachée dans un tiroir. Les mots d'amour, écrits avec une passion poétique, avaient déclenché une fureur incontrôlable. « Comment oses-tu ? » Dans ma maison, avait crié sa mère, les yeux emplis de larmes de rage. Louise avait tenté de s'expliquer, de plaider pour sa vérité, mais les mots s'étaient coincés dans sa gorge. Et maintenant, elle était là, dehors, avec pour seul bagage un sac à dos rempli à la hâte. Juliette l'entraîna vers son petit appartement dans le quartier de Gracia, un havre de paix rempli de toiles inachevées et de livres en français. « Tu peux rester ici autant que tu veux, » dit Juliette en lui tendant une serviette chaude. Louise s'effondra sur le canapé, les sanglots secouant son corps frêle. Juliette s'assit à côté d'elle, posant une main douce sur son épaule. « Je sais que c'est dur, mais tu n'es pas seule. » Elles parlèrent toute la nuit, de leurs peurs, de leurs rêves. Louise confia comment elle avait toujours aimé chanter, une passion héritée de sa grand-mère parisienne qui fredonnait des airs d'Édith Piaf. Juliette, elle, peignait pour exprimer ce que les mots ne pouvaient dire. Cette nuit-là, sous la lueur tamisée d'une lampe, leurs lèvres se frôlèrent pour la première fois, un baiser timide mais chargé d'émotion, comme une promesse dans la tempête. Les jours suivants furent un tourbillon. Louise trouva un petit job dans un café français du centre-ville, servant des croissants et des espressos à des touristes nostalgiques. Juliette l'encourageait à chanter lors des soirées open mic dans les bars underground de Barcelone. Sa voix, pure et émouvante, rappelait les grandes divas françaises, avec une touche de vulnérabilité qui touchait les cœurs. Bientôt, un petit cercle d'amis se forma autour d'elle, des artistes, des expatriés, des âmes libres qui célébraient l'amour sous toutes ses formes. Mais l'ombre de la trahison planait. La mère de Louise, rongée par la culpabilité et la colère, contacta des membres de la famille en France, répandant des rumeurs qui isolèrent Louise davantage. Un soir, lors d'une fête chez un ami, Louise chanta une ballade qu'elle avait composée pour Juliette. Les paroles, en français, parlaient de pluie purificatrice et d'amour interdit. La foule fut silencieuse, puis applaudit à tout rompre. Juliette, les yeux brillants, l'embrassa devant tous, scellant leur union aux yeux du monde. Mais ce moment de joie fut éphémère. Le lendemain, Louise reçut un appel de sa sœur, restée à Paris. « Maman dit que tu es perdue, qu'il faut te ramener à la raison. » Le doute s'insinua. Était-ce vraiment possible de vivre cet amour en Espagne, loin de ses racines ?
Louise et Juliette décidèrent de partir en week-end à la Costa Brava, pour s'évader. Les falaises abruptes, la mer turquoise, tout évoquait une romance à la française, comme dans un film de Truffaut. Elles marchèrent main dans la main sur la plage, parlant d'avenir. Un jour, on retournera à Paris ensemble, murmura Juliette. Mais au retour, une surprise les attendait, un message anonyme sur le téléphone de Louise, accusant Juliette d'infidélité. C'était faux, mais la graine du doute était plantée. La suspicion rongeait Louise comme un poison lent. Le message, envoyé d'un numéro inconnu, contenait une photo floue de Juliette riant avec une autre femme dans un bar. « Elle te trompe », disait le texte laconique. Louise confronta Juliette ce soir-là, dans leur appartement empli de l'odeur de peinture fraîche. « C'est qui, ça ?» demanda-t-elle, la voix tremblante, en brandissant son téléphone. Juliette, surprise, expliqua que c'était une vieille amie d'école, venue visiter Barcelone. « Tu me connais, Louise. Je t'aime toi, seulement toi. » Elles se réconcilièrent dans les larmes, mais le mal était fait. Louise se sentait vulnérable, comme si le monde entier conspirait contre leur bonheur. Les semaines passèrent, et leur relation s'approfondit malgré les obstacles. Juliette exposa ses toiles dans une petite galerie du Born, des œuvres abstraites inspirées de leur amour, avec des tourbillons de bleu et de rose évoquant les rues pluvieuses de Barcelone. Louise, encouragée, commença à enregistrer ses chansons sur un vieux magnétophone. Sa voix, avec son timbre chaud et ses inflexions françaises, capturait l'essence de la mélancolie parisienne transposée en Espagne. Elle rêvait d'un duo, Juliette peignant pendant que Louise chantait, une fusion artistique qui les rendrait invincibles. Mais la trahison frappa de plein fouet. La mère de Louise, ne pouvant accepter la réalité, avait contacté un ex-petit ami de Louise, un Français nommé Pierre, qui vivait encore à Paris. Elle l'avait convaincu de venir à Barcelone pour « sauver » sa fille. Pierre arriva un après-midi, frappant à la porte de l'appartement. Louise, seule, ouvrit et fut stupéfaite. « Ta mère m'a envoyé. Elle dit que tu es confuse, que cette phase passera. » Louise le repoussa, mais il insista, parlant de leur passé commun, de souvenirs d'enfance. Juliette rentra à ce moment, et la scène dégénéra en dispute. Pierre accusa Juliette d'avoir « corrompu » Louise, des mots durs qui ravivèrent les vieux préjugés. Ce soir-là, Louise et Juliette se disputèrent pour la première fois. « Pourquoi ne lui as-tu pas dit de partir tout de suite ?» cria Juliette, les yeux emplis de douleur. Louise, déchirée, répondit « C'est compliqué, c'est ma famille. » Elles passèrent la nuit dos à dos, le silence pesant comme une chape de plomb. Le lendemain, Juliette disparut. Louise la chercha partout, dans les cafés, les galeries, les rues animées. Elle trouva enfin un mot, « J'ai besoin d'espace. Je t'aime, mais je ne peux pas lutter contre ton passé. » Louise s'effondra. Seule dans l'appartement, elle chanta pour exorciser sa peine, des airs déchirants qui faisaient vibrer les murs. Un voisin, producteur musical indépendant, l'entendit et frappa à la porte. « Vous avez une voix incroyable. Venez à mon studio. » Hésitante, Louise accepta. Là, elle enregistra sa première démo, une chanson intitulée « Pluie d'amour », inspirée de cette nuit fatidique. Les paroles, en français, parlaient de perte et de résilience, avec des métaphores poétiques dignes de Baudelaire. La chanson se propagea sur les réseaux sociaux, partagée par des amis artistes. Bientôt, elle atteignit des milliers d'écoutes. Des radios locales à Barcelone la diffusèrent, puis des stations en France. Louise devint un phénomène viral, sa voix touchant les cœurs de ceux qui se sentaient exclus, marginaux. Juliette, de son côté, errait dans les rues de Madrid, où elle s'était réfugiée chez une cousine. Elle entendit la chanson à la radio et fut submergée d'émotion. « C'est pour moi », murmura-t-elle. Le conflit intérieur de Louise s'intensifia. Sa mère, apprenant la notoriété naissante de sa fille, tenta de la contacter, mais Louise refusa. « Tu m'as jeté dehors », lui écrivit-elle dans une lettre non envoyée. Pourtant, au fond d'elle, elle aspirait à une réconciliation. Juliette revint après 2 semaines, les yeux rougis. « Je suis désolée. J'ai eu peur. » Elles s'embrassèrent passionnément,
renouvelant leurs vœux d'amour. Mais la célébrité naissante apportait de nouveaux défis. Des invitations pour des concerts arrivaient, et Louise dut choisir entre sa vie privée et sa passion. Lors d'un premier concert dans un club de Barcelone, Louise monta sur scène, le cœur battant. Juliette était au premier rang, son soutien silencieux. La foule, un mélange d'espagnol et de français, acclama sa performance. Mais au milieu du set, une surprise, Pierre apparut dans le public, envoyé par la mère pour la perturber. Il hurla des insultes, créant un tumulte. Louise s'arrêta, micro en main, et improvisa une chanson sur le pardon et l'acceptation. Sa voix, puissante et émouvante, calma la salle. Pierre partit, vaincu. Ce moment marqua un tournant, Louise comprit que son art pouvait guérir non seulement elle, mais les autres. Le succès de Louise explosa comme un feu d'artifice sur la Sagrada Familia. Sa chanson, Pluie d'amour, grimpa dans les charts espagnols et français, symbolisant la lutte pour l'amour libre. Des interviews suivirent, des magazines comme Elle et des podcasts sur la communauté LGBT la contactèrent. Louise, avec sa modestie française, parlait de son parcours, de la pluie qui l'avait lavé de ses peurs. Juliette, à ses côtés, devenait sa muse officielle, ses peintures illustrant les pochettes d'albums naissants. Mais les ombres persistaient. La mère de Louise, depuis Paris, suivait tout cela avec un mélange de fierté et de regret. Elle envoya une lettre, « Je t'ai vue à la télé. Peut-être ai-je eu tort. » Louise la lut, les larmes aux yeux, mais ne répondit pas immédiatement. Le passé pesait lourd. Entre-temps, une trahison plus profonde émergea. Un manager véreux, attiré par le buzz, approcha Louise avec des promesses de gloire. Il signa un contrat sans qu'elle ne lise les petites lignes, cédant des droits sur ses chansons. Quand elle découvrit cela, ce fut un choc. Comment ai-je pu être si naïve, se lamenta-t-elle auprès de Juliette. Juliette, fidèle, l'aida à se battre. Elles engagèrent un avocat espagnol, un combat judiciaire qui testa leur relation. Des nuits blanches, des disputes sur l'argent, mais leur amour en sortit renforcé. Louise composa une nouvelle chanson, Trahison douce, une ballade romantique sur la loyauté. Lors d'un concert à Madrid, elle la dédia à Juliette, devant une foule en liesse. Les médias français s'emparèrent de l'histoire, la voix lesbienne qui conquiert l'Espagne. Des associations LGBT les invitèrent à des événements, où elles devinrent des icônes. Le point culminant arriva lors d'un festival à Barcelone, le Sonar, où Louise fut invitée en tête d'affiche. La scène était immense, les lumières aveuglantes. Juliette peignit en live derrière elle, créant une œuvre synchronisée avec la musique. Mais juste avant le show, la mère de Louise apparut backstage. « Je suis venue m'excuser, dit-elle, la voix brisée. » Louise, stupéfaite, la serra dans ses bras. « Maman, c'est trop tard pour les regrets, mais pas pour l'amour. » Elles parlèrent, des heures de confession, de malentendus culturels, de peurs enfouies. La mère avoua son éducation rigide, influencée par une France conservatrice. Sur scène, Louise invita sa mère à la rejoindre pour la dernière chanson. La foule, émue, applaudit cette réconciliation. Juliette, souriante, compléta le tableau familial. Ce moment, capturé par les caméras, devint viral, une famille brisée, reconstruite par la musique. Mais la joie fut tempérée par une nouvelle épreuve. Le manager, furieux de la résiliation du contrat, diffusa des rumeurs malveillantes sur les réseaux, accusant Louise de plagiat. Les fans se divisèrent, certains la défendant, d'autres la critiquant. Louise traversa une crise. « Est-ce que ça en vaut la peine ?» demanda-t-elle à Juliette une nuit, blottie sous les couvertures. Juliette répondit, « Ton voix change des vies. Pense à toutes ces filles comme toi, jetées dehors. » Inspirée, Louise organisa un concert gratuit pour la communauté LGBT à Barcelone, transformant la Plaza Real en un havre d'acceptation. Des milliers vinrent, chantant avec elle. Sa mère, présente, distribua des flyers de soutien. Ce fut un triomphe humain, au-delà de la gloire. Pourtant, le destin réservait une ultime torsion. Juliette reçut une offre pour exposer à Paris, une opportunité de carrière. « Viens avec moi », dit-elle à Louise. Mais Louise, attachée à l'Espagne où elle avait trouvé sa voie, hésita. Une dispute éclata,
Tu choisis ta carrière ou nous, cria Juliette. Louise, déchirée, répondit, c'est nous, mais je ne peux pas abandonner ce que j'ai construit. Elles se séparèrent temporairement, Juliette partant pour Paris. Louise, seule, composa son album le plus personnel, Voix brisée, un hommage à leur amour. Les mois passèrent. L'album fut un succès critique, loué pour sa profondeur émotionnelle. Louise tourna en Europe, sa voix émeuvant des nations entières. En France, elle remplit des salles, devenant un symbole de résilience. Sa mère, réconciliée, l'accompagnait parfois. Mais le manque de Juliette était un vide constant. Juliette, à Paris, exposait ses toiles dans une galerie du Marais, des œuvres imprégnées de leur histoire commune. Elle entendait les chansons de Louise à la radio, chaque note ravivant des souvenirs. Un soir, après un vernissage, elle décida d'écrire « Ta voix me hante. Reviens-moi ». Louise, en tournée à Madrid, reçut la lettre et pleura. Elle annula un concert pour prendre le train vers Paris, un voyage symbolique vers ses racines. À l'arrivée, sous une pluie fine rappelant cette nuit fatidique, elles se retrouvèrent sur un pont de la Seine. « Je t'aime, Juliette. Pardonne-moi. » Elles s'embrassèrent, scellant une promesse éternelle. Louise proposa « Construisons notre vie entre l'Espagne et la France. » Elles rentrèrent ensemble à Barcelone, où Louise organisa un concert spécial pour célébrer leur réunion. Sa mère, présente, les serra dans ses bras, « J'ai appris à aimer sans condition. » Le dénouement fut personnel et humain. Louise devint une ambassadrice pour les droits LGBT, sa voix émeuvant la nation française et espagnole. Elle fonda une association aidant les jeunes rejetés par leur famille, transformant sa douleur en espoir. Juliette, sa partenaire, exposa internationalement, leurs arts entrelacés comme leur vie. La trahison passée devint une leçon, l'amour triomphe quand on ose pardonner. Des années plus tard, assises sur une terrasse à Barcelone, regardant le soleil se coucher sur la mer, Louise et Juliette se remémoraient leur parcours. « Cette pluie nous a sauvés, dit Louise. Juliette sourit, et ta voix a sauvé bien plus. Leur histoire, cassée achetine mais emplie d'humanité, inspirait des générations, prouvant que même dans la tempête, l'amour trouve son chemin.